Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on kogunud jutte igast maailma nurgast. Täna räägin sulle loo ühest pesukarust, kes arvas, et mõned asjad pole olulised. Kuni ühel päeval sai ta teada, et on. Kaugel metsa sees, kus kuused kasvasid kõrgeks ja kased heitsid sügiseti kuldseid lehti, elas noor pesukaru nimega Raskel. Ta oli tugev ja kiire, kõige osavam ronija kogu metsas. Keegi ei jõudnud puulatva kiiremini kui tema. Raskel elas koos oma emaga ja väikese õe Roosiga. Ema oli alati öelnud, et pesukaru peab olema puhas. Seetõttu neid pesukarudeks kutsutaksegi. Ema pesi alati käppasid enne sööki, hoidis oma karvkatte puhtana ja pesi hambaid 2 korda päevas. Roosi kuulas ema sõna. Ta pesi oma väikeseid hambaid hoolikalt ja naeris alati pärast. Vaata, emme, puhtad! Aga Raskel arvas, et see kõik on aja raiskamine. Ema, mul on kiire, ütles ta iga hommik, kui ema meenutas hambapesu. Ja, teen hiljem, hüüdis Raskel ja tormas juba uksest välja. Hiljem ei tulnud kunagi. Mõnikord, kui ema väga nõudis, tegi ta nii kiiresti, et see ei lugenudki. Hõõrus korraks ja ütles valmis. Kogu asi kestis 5 sekundit. Raskeli parim sõber oli tuhkur Timmu. Timmu oli rahulik ja korralik loom, kes pesi hambaid hommikul ja õhtul, käis regulaarselt jões pesemas ja hoidis oma uru alati korras. Raskel, tule, peseme koos hambaid, ütles Timmu tihti. Raskel kehitas õlgu. Miks sa viitsid? Mul on head hambad, vaata. Ta tegi suu lahti. Timmu kortsutas kulmu. Need on natuke kollased ja seal taga on üks tume koht. See on normaalne, pesukaru hambad ongi sellised, vastas Raskel enesekindlalt. Aga see ei olnud normaalne. Möödus kevad ja suvi. Raskel ronis puudes ja elas oma parimat elu. Ta sõi marju, pähkleid, mett, kõike magusat, mis metsast leida oli. Iga kord, kui ema palus hambaid pesta, leidis Raskel uue vabanduse. Homme pesen. Äsja sõin õuna, see puhastab ka. Metsloomad ei pese hambaid. Ema ohkas. Ta oli mures. Aga Raskel ei kuulanud. Siis tuli sügis. Ja ühel hommikul ärkas Raskel üles ja tundis midagi imelikku. Tema parempoolne põsk oli paistes ja soe. Lõuna ajal võttis ta suure sarapuu pähkli ja hammustas. Krõks! Ai! Karjus Raskel nii valjusti, et linnud lendasid puudest minema. Valu oli nii terav, et ta lasi pähklil käpast kukkuda ja pani mõlemad käpad põse peale. Pisarad tulid silmadesse. Ema tuli kohe. Ta puudutas ettevaatlikult Raskeli põske. See on kuum ja paistes, ütles ema murelikult. Me peame minema doktor Kobrase juurde, kohe. Roosi jooksis neile järgi. Mina tulen ka, ma tahan Raskeli juures olla. Doktor Kobras oli vana ja tark metsahambaarst. Tema vastuvõtt oli suure pärna all. Raskel istus tooli. Ta suu oli valus ja ta oli hirmul. Roosi seisis ema kõrval ja hoidis emme käest kinni. Doktor Kobras pani prillid ette ja naeratas Raskelile sõbralikult. Tere, Raskel! Ära muretse, ma vaatan su hambaid ja me teeme kõik korda. Ta vaatas Raskeli suhu. Hoolikalt ja rahulikult. Raskel, ütles doktor Kobras leebelt. Kas sa tead, mis juhtub, kui hambaid ei pesta? Su suus elavad pisikesed elukad, bakterid.
Nad söövad suhkrut, mis jääb hammaste vahele, ja siis teevad nad auke su hammastesse. Auke, küsis Raskel. Jah, sul on 2 väikest auku. Ühte ma saan parandada, ma teen selle taas tugevaks. Doktor Kobras vaatas emale otsa. Aga teine auk on kahjuks liiga sügav. See hammas ei ole enam terve ja ta tuleb välja võtta, et ülejäänud hambad saaksid terveks jääda. Raskeli silmad läksid märjaks. Aga see on minu hammas. Ma tean, poiss, ütles doktor Kobras soojalt. Aga ma luban, et ma teen seda ettevaatlikult. Ja pärast on sul palju parem olla. Doktor Kobras hoidis oma lubadust. Ta oli kannatlik ja rahulik. Raskelil oli natuke ebamugav, aga doktor rääkis temaga kogu aeg ja seletas, mida ta teeb. Kui kõik oli tehtud, ütles doktor Kobras. Nüüd on kõik korras. See hammas oleks sul alles, kui sa oleksid teda pesnud. Aga ülejäänud hambaid saab veel päästa, kui sa hakkad neid hoidma. Tee koju oli vaikne. Roosi kõndis kõrval ja hoidis oma suure venna käppa. Ta ei kiusanud. Ta ei öelnud, ma ju ütlesin. Kodus tegi ema Raskelile pehmet putru, sest suu vajas puhkust. Raskel tundis keelega seda kohta, kus hammas oli olnud. Tühi koht. Seda polnud seal enam. Päevad möödusid. Raskelil läks tuju vaikselt paremaks. Aga auk suus jäi. Ta ei saanud pähkleid pureda. Õunak pidi lõikama tükkideks. Ta vaatas, kuidas Timmu tammetõrusid kräksutas. Kergelt, nagu poleks midagi. Raskel seda enam ei saanud. Aga doktor Kobras oli ka öelnud midagi head. Ülejäänud hambaid saab veel päästa, kui sa hakkad neid hoidma. See andis Raskelile lootust. Ühel õhtul istus Raskel jõe ääres. Timmu tuli ta kõrvale. Timmu, kas sa ei ole kunagi laisk olnud? Kas sa ei taha mõnikord lihtsalt mitte pesta? Timmu mõtles. Muidugi, eriti talvel. Aga see on nii väike asi. 2 minutit hommikul, 2 minutit õhtul, 4 minutit päevas. Ja selle eest saad terved hambad kogu eluks. Raskel polnud kunagi nii mõelnud. 4 minutit. Ja tema oli need ära jätnud, sest arvas, et tal on paremaid asju teha. Mis tunne on pärast pesemist? Küsis Raskel. Puhas, sile, keel libiseb üle hammaste ja kõik on nii õige. Ma tahan ka seda tunnet, ütles Raskel. Iga päev. Ja nii ta alustaski. Mitte järgmisel päeval, mitte hiljem, vaid sel samal õhtul. Ta läks koju, võttis oma hambaharja ja pesi. Korralikult, aeglaselt, iga hammast. Kui ta lõpetas ja keelega üle hammaste liikus, see tunne, sile, puhas, õige. Emme, mu suu on nii puhas, ütles Raskel üllatunult. Ema vaatas teda rõõmsate pisaratega. Nii see peabki olema, mu poiss. Roosi tuli juurde oma väikese hambaharjaga. Raskel, peseme koos. Raskel naeratas. Jah, Roosi, peseme koos. Raskel pesi hambaid järgmisel hommikul ja õhtul ja ülejärgmisel hommikul. Mõnikord tahtis ta vahele jätta, aga siis liigutas ta keelt sinna, kus oli tühi koht ja see tuletas meelde. Iga kord.
Kuu aega hiljem käis Raskel jälle doktor Kobrase juures. Seekord polnud tal üldse hirm. Doktor Kobras vaatas tema suhu ja naeratas. Raskel, need hambad on ilusad. Uusi auke ei ole. Doktor Kobras pani prillid ära ja silitas Raskelit pea pealt. Ma olen sinu üle uhke. Tead, kõige tugevam loom metsas ei ole see, kes kõige kiiremini ronib, vaid see, kes hoolitseb enda eest iga päev. Hiljem, kui Raskel oli suur pesukaru, näitas ta noortele loomadele seda tühja kohta oma suus. See juhtub, kui sa ei hoolitse enda eest. Mitte keegi teine ei saa sinu eest su hambaid pesta. See on sinu asi. Ja Roosi? Roosi pesi oma hambaid edasi, iga hommik ja iga õhtu. Kui keegi küsis miks, vastas ta, sest mu vend õpetas mulle, et väikesed asjad loevad. Raskel vaatas mõnikord veel seda tühja kohta peeglis. Ta polnud enam kurb. See oli tema meeldetuletus. Väike õpetaja, kes ütles iga päev, hoolitse enda eest. Iga päev natuke, sest väikesed asjad loevad ja neid ei saa hiljem tagasi teha. Head ööd, väike sõber. Hoolitse enda eest. Ka kõige väiksemad asjad loevad. Sinu Palingu.